Desa Adat Kedonganan, Badung kembali membagikan daging babi serangkaian Hari Raya Galungan. Masing-masing krama setempat mendapatkan daging seberat 3 kilogram. Program ini, pemirsa, telah dilaksanakan sejak 7 tahun silam. Sebanyak 2.345 bungkus daging babi, masing-masing seberat 3 kilogram, dibagikan kepada krama Desa Adat Kedonganan, Badung. Pembagian daging babi kepada krama menjelang Galungan ini merupakan program desa adat yang telah berlangsung sejak 7 tahun silam dan didukung penuh LPD. Bendesa Adat Kedonganan Wayan Merta mengatakan sejak program ini diluncurkan, respon krama sangat positif. Program pembagian daging babi ini akan terus dilanjutkan di masa-masa mendatang menjelang Hari Raya Galungan. Hal ini sangat membantu krama, terutama untuk meringankan beban masyarakat dalam bersiap merayakan Galungan. Program-program sané sampun disusun sareng LPD puniki becik pisan, santukan napi sané dados kebutuhan masyarakat niki betul-betul diperhatikan, kemudian betul-betul dibuatkan program dalam rangka mendukung aktivitas dari masyarakat, khususnyané ring Desa Adat Kedonganan puniki. Titiang selaku Bendesa Adat Kedonganan ngaturang suksma ring sami pengurus LPD Desa Adat Kedonganan sané sampun mrasidayang melaksanakan tugas dengan sangat baik. Ketua LPD Kedonganan, Ketut Madra, mengatakan, LPD sebagai lembaga komunitas keuangan desa adat selalu mendukung pemberdayaan krama adat. Dengan program yang dilaksanakan ini, semua keuntungan atau labda LPD muaranya harus mampu memberdayakan masyarakat. Tradisi pembagian daging babi ini sekaligus melestarikan budaya mapatung saat penampahan Galungan menjelang Hari Raya Galungan yang dimaknai sebagai hari kemenangan Dharma melawan Adharma. Pembagian daging babi tahun ini meningkat dibandingkan tahun lalu, dan mereka yang berhak mendapatkannya adalah krama adat selain juga nasabah LPD. Tetujon unteng taler paling utamanyané inggih punika nyikiang ring sajeroning pikayunan, nyikiang ring sajeroning krama. Krama sané madué taler krama sané nénten madué. Nah, nika pinaka tetujon. Kaping kalih, melestarikan budaya duéné sané sampun lintang, inggih punika budaya mapatung. Nah, dumugi kaping tiga taler membudayakan, dumugi malarapan antuk kawéntenan pembagian daging bawi puniki, prasida kalanturan budaya-budaya mébat ring suang-suang. Nah, nika mawinan ring suang-suang punika kataler kadagingin jinah kaanggén numbas basa, akéhnyané 50.000. Nah, punika pinaka tetujon unteng ring sajeroning pamargi-pamargi, ring sajeroning titiang nglanturang pamargi mapatung ring LPD duéné puniki. Nah, ring sajeroning punika taler titiang ngaturang suksmaning manah, mantuka ring krama désa adat utawi sané sampun prasida mipil, prasida nglanturang nincapang LPD-LPD duéné. Ring wastu kawéntenan sakadi mangkin, ob jagat minakadi ékonomi duéné nénten, durung prasida becik pisan. Sakémaon ring désa adat puniki prasida taler iraga ngamargiang-margiang, utamanyané ngamargiang adat lan budaya puniki yang kadasarin antuk kajiwain antuk agama Hindu puniki prasida mamargi antar. Pembagian daging babi ini dilaksanakan rutin 6 bulan sekali. Jumlah krama di Kedonganan sendiri mencapai 5.000 orang. Tim Liputan.